Tetapkan tanya itu ada. Kini di mana mereka? Apakah mereka tidak pernah peka terhadap rasa? Betapa aku inginkan kehadirannya. Perlukan setiap senjata yang dimiliki. Peperangan telah menunggu, sedang perlengkapan itu masih ada padamu. Sederhanakan semua dalam senyum, racun paling ampuh pelumpuh ingatan. Kala itu, sapamu masih tak bertabuh bersama genderang, rona riang berirang. Beriringan barisan bendera persiapan, bersembunyi menunggu penyergapan. Apakah telah mencapai kemenangan? Mengapa tinggalkan tanya pada ketidakpastian kesempatan? Tanpa jawaban dari suara dentingan perpaduan pedang, seakan melupakan, seakan medan laga bara, asmara telah padam. Telah hilang, telah tertinggal. Memastikan lagi bahwasanya tanya terus ada untuk bergentayangan. Bila ada yang datang dan bertanya tentangku, tentang apa saja yang jadi keinginanmu, jawabannya ada pada selembar kertas. Jawabannya telah ada pada sebatang pena. Bila ada yang datang dan bertanya kembali, apa yang dapat terbagi dalam kenangan, jawabannya ada pada tiap inspirasi kehidupan. Jawabannya ada pada tiap terkirimnya suratan. Bila masih ada penegasan pada sebuah tanya, kembalikan dulu padamu, sediakah memahami sebaris kata? Sempatkanlah mengerti pada sepenggal kalimat. Jawabannya ada padamu, jawabmu telah lama ada di sana. Jawabannya masih tak dapat diterima. Jawabannya terkadang terpendam dan tak ingin untuk diungkapkan. Kontrol diri. Siapa kini pemegang tuas gerbong kepala dari gerbong kereta? Menjadi ganda, menjadi kembar. Berlipat lahirkan banyak pengambilan peran yang sama. Sama-sama kuat, sama-sama inginkan putusan. Sama-sama ingin didengar, sama-sama banyak bicara. Terkadang ingin mematikan tombolnya, terkadang ingin menghidupkannya. Tidak sesuai dengan kebutuhan, selalu berlawanan pada tiap penjelasan. Segala yang berawal dari hati kini masih terkurung di sana. Kecewakan diri, kecewakan banyak pihak. Sekalipun tanpa kebanggaan, tanpa adanya lagi penghormatan. Kan teguh pada tuas kontrol diri yang lainnya. Ikuti arus. Beranikan diri untuk bertarung dengan hati. Hati yang banyak menyimpan kekuatan dalam diri. Tak sejalan dengan banyak pandangan pelurusan. Memilih berbelok, berkelok, memutar pada tiap isinya. Tepat sekali. Rasa pahit pada jamu berikan kesehatan, bukan rasa pahit pada arak yang berikan kerusakan. Sekalipun kembali pada dasar picak, kaki berdiri, berulang, tak akan berikan jera. Gambaran itu jelas ada, bergelantungan pada dinding-dinding cita-cita. Tiap bingkainya menyimpan kekuatan pada teguh, keyakinan. Akan ada terang di sudut warna dasar lukisan hitam. Selama kuas dapat mengikuti arus goresan pada kanvas, selama itu tetap terjaga nilai keindahan pada tiap bias. Akan ada banyak nama untuk berikan sentuhan magisnya dalam berbagai bentuk dan warna yang berbeda, tapi tetap berada dalam arus yang sama. Korban putusan.
menerima luka dan mencoba mendamaikannya pada ruang perdamaian. Ruang lapang tempat berkumpulnya seluruh keresahan. Tak akan dapat lupa pada goda yang memabukkan, bertubi-tubi merasuk menjalar bersama darah. Berbulan-bulan terpompa kembali mengikuti sirkulasi. Hati menjadi sasaran menumpuk di sana dan meradang kepanasan. Segala dusta, penghakiman tak beralasan, persaingan kotor, sang peramu serum kemenangan. Kalahkan diri menjadi korban pada putusan. Harus ada, memanglah menjadi kambing hitam dalam kandang tak seragam. Merelakannya untuk sebuah kebahagiaan lainnya, untuk canda tawa, untuk tiap senyum kebanggaan. Sisa-sisa. Apakah hanya aku yang masih mengingatnya? Baik dalam berbagai nama yang ada. Mungkinkah engkau juga melakukannya? Baik dalam jarak yang tak lagi dapat bersama. Sisa-sisa dari keindahan itu masih tertinggal padaku. Apakah engkau juga masih menyimpannya? Sekalipun genggaman baru telah berada pada putusanmu, lebih hangat dari genggaman dingin ini. Genggaman dari hati yang telah lama beku sepanjang badai salju masa itu. Engkau masih menjadi bagian terindah, sekalipun aku bukanlah siapa-siapa lagi untukmu. Biasanya akhir pada sebuah kisah adalah kesan yang mendalam terjadi pada aku. Apakah tak terjadi pada dirimu? Seakan waktu yang berlalu tak perlu lagi untuk dituju. Benarkah itu? Tanpa akal pada logikaku. Kertas-kertas terlihat setia dan senantiasa bersama. Temaniku dalam penghabisan waktu hanyalah pena dan kertas. Pelarian pada suara, pelarian pada tiap kata-kata. Komedi dalam diri untuk tersenyum hanya dengan tanda-tanda hitam. Goresan tegak dan miring pada kerik karakternya. Bilangan terjumlah dengan kapasitas pertajam banyak indera. Untuk semakin peka dengan suara, semakin peka dengan ingatan, semakin tajam pada penglihatan, semakin meruncing pada perasaan. Terdengar padamu untuk seluas-luasnya sudut pandang. Terekam untukmu pada sedalam-dalamnya makna pesan. Kertas-kertas menumpuk rapi untuk ikatkan diri. Sisanya masih berserakan tersebar di pelataran. Sisanya masih berhamburan di udara, angkasa, dan banyak dimensi tanpa rupa. Siaga dalam tatap. Semua telah berlalu, terlelap, dan terbuai dengan kidung tenang penghantar malam. Giliranku untuk terjaga dan waspada pada setiap ancaman. Tugas nan mulia yang tak banyak diterima berbagai kalangan. Terawali dengan cahaya jingga pada awalnya, pada senja pembuka pintu kegelapan. Berikan kedamaian, berikan perhatian. Semilir angin tak lagi merambat, bahkan tak berani untuk tunjukkan sikap. Membuat embun semakin malam untuk turun, bertahan dengan awan pada ketinggian. Redamkan diri, menikmati semua ini dengan penuh kedamaian. Inilah yang sering menjadi harapan, tak akan sering bisa didapatkan. Ketenangan dari sang alam mengusir riuh, hiruk pikuk tingkah pola kesibukan,
menjaga tuk siaga dalam tatapan, siaga dari pencuri ketenangan, siaga, siaga, dan bersiaplah. Berusaha, berupaya. Terlintas dalam benak untuk terus berada sepanjang pelayaran. Petualangan laut melawan perompak dan para penjaga perdamaian. Memanjang dan meluas menyebar ke seluruh perairan terdalam. Melewati kesemuanya tanpa bayangan pada redupnya sinar semalam. Menjadi sendiri membawa rindu tetap dapati. Menjadi bersama dan hilang sudah keindahan dari masa berjarak. Menjadi lebih baik terhadap amukan ombak. Akrabkan diri terhadap ketidakpastian musim. Dengan bertahan pada satu tujuan. Keberhasilan. Berhasil untuk taklukkan lautan. Berhasil untuk penjarakan penjara harta bawaan. Berhasil untuk luluhkan kelasi kapal perang. Usahakan itu, upayakan itu untuk lebih menjadi berarti. Tak lagi berada pada pandang sebelahnya lagi. Sabda hujan. Segeralah turun dari tebalnya beban pemikul awan. Jangan setia bersama mendung berikan ketakutan. Membujuk petir untuk menggertak, tertawa sendiri melihat permainan musim kali ini. Kilatmu seperti kilas dari lampu kedip butakan mata. Kami di sini tanpa rasa takut. Kami di sini penuh kesiapan. Menyambutmu tanpa perlu berpakaian. Tumpahkan semua buatku basah pada tangismu. Hilangkan kering pada peluhku. Tenggelamkan kami dalam kesejukan tiada terkira. Segarkan wajah pada basuhan yang pertama. Pisahkan kami, buatku tenggelam dalam perairan rasa. Menjauhinya, meninggalkannya. Dan terima kasihku tak akan salahkanmu. Hujan, berikan sabdamu. Berikan pertolonganmu.